Dutoze indero abana bacu hakiri kare, ntituzobe nka Eri yabifashe minenegwe. Mu bisanzwe Eri yabifashe minenegwe kandi yaraburiwe n'Uhoraho, Imana iramutumako, ariko ntiyafata ingingo. Tuba abavyeyi bafata ingingo, ntitugire ingeso nziza ariko abana bacu bariko barapfa. Dusubire inyuma turabe, kandi birashoboka yuko dutera imbere, bakaduteza imbere, tugasanga tuva mu bikorwa, mu mabangaya, twinjira muri aya, ariko ugasanga hariya abana bariko barapfa. Aho ni mu gihe ibyo bizomera gutyo, mu gihe tutibutse ngo tuve mu mabanga, twibuke turabe ngo mbega abana bifashe gute, mbega abana ingeso zabo ni gute, mbega abana bariga neza, mbega abana barayerera canke ntibayerera. Ivyo turakwiye kubimenya nk'indongozi. Indongozi z'abapapa murakwiye kubimenya. Ntibiherere iyo ngo ni ivy'abamama, oya, ni ivy'abavyeyi bose. Kuganiriza abana, abana burya baba bakeneye abavyeyi bose hamwe kugira abana bacu bazokurane ingeso nziza. Niyo dushize inguvu twese hamwe, umupapa atabirekeye umwe, tukashyira ingufu twese hamwe, abana tukabaraba twese, abana tukabahanura twese. Hageze guhana, rimwe umumama agahana, ikindi gihe umupapa agahana, kugira ngo abana babone yuko n'umupapa avyitwararitse. Hanyuma niho tuzoduga mu cubahiro, ariko kandi n'abana bacu babe bariko baraduga. Muri ico gihe niho niwanakugwa mu mubiri, izina ryawe ntirizofutangana. Warateguye abana bawe bakagira ingeso nziza, bazovuga ngo ujya mwana w'urupfasoni rumeze kujya nuwande? Nuwo kwa naka. Amenyekane n'izina ryawe risigare ridafudika. Kubera iki? Kubera umwana wamuhaye indero wakuwe mu mubiri ariko akayisigarana, hanyuma ugasanga asigaranye izo ngeso nziza. Dutegerezwa gukurikirana, tukaraba hamwe no gukora ibyo bikorwa hamwe n'ayo mabanga yose, dukurikirane, dusubire inyuma turabe mbega bimeze gute. Kandi ibyo bizoshoboka nitwagira akanya duhaye abana, duha akanya abana bacu, tubaganirize. Nk'ubu umwaka urarangiye, icyari gikwiye nuko abana n'abavyeyi bicarana bakagira evaluation, umwaka wagenze gute. Ukabwira umwana we warangoye muri uyu mwaka, warankoroze, ukamwibutsa bya bindi wakora gutya na gutya na gutya, nuze usubire kubikora. Twizere ko twinjiye mu mwaka mushasha utazobisubira. N'abana barashobora kutubwira ati namwe bavyeyi mwaratugoye, mukabaha ijambo, ntimutinye. Uko mutinye kubaha ijambo hazoba hariho gasorobo. Mubahe ijambo nabo bavuge. Erega barashobora kuvuga ngo ati namwe mweho ko mbega ko mwaduhevye, mbega ko muduheba, mbega ko mutagira uku n'uku n'uku. Twemere nabo batubwire uko batubona. Umwaka kurangiye n'akaryo tutaraja kure, tuganirize abana, tubaganirize twisunze yuko tugomba kubifuriza umwaka mwiza. Hanyuma tubaganirize rero, tubabaze amakuru yabo, twicarane nabo, hanyuma nyene duce tugira ko tubahanure aho umwana akwiye gukarigwa akarigwe, aho umwana akwiye gukankamigwa nakankamigwe. Nta mwana adakankamigwa ngo azovemwo ikintu, nta mwana adakankamigwa ngo azobe uw'ikimazi, ngo azokugirire ikimazi wewe, oya, ahubwo azoba agatukisha. Tubakankamire kandi hakiri kare, tubikore. Abana ntitubarere tambuka zino, kuko bizoba agatukisha kuri twebwe ubwacu, ariko bibe n'agatukisha no ku gihugu. Imana idufashe cyane.